I went to the hospital. ကျွန်တော်ဆေးရုံကိုသွားခဲ့တယ် I went to the hospital. ကျွန်တော်ဆေးရုံကိုသွားခဲ့တယ် I went to the hospital. Take your medicine. ဆေးတော့ပါ Take your medicine. ဆေးတော့ပါ Take your medicine. I took the medicine. ကျွန်တော်ဆေးတောက်ခဲ့တယ် I took the medicine. ကျွန်တော်ဆေးတောက်ခဲ့တယ် I took the medicine. I need a doctor. ကျွန်တော်ဆရာဝန်တစ်ယောက်လိုအပ်တယ် I need a doctor. ကျွန်တော်ဆရာဝန်တစ်ယောက်လိုအပ်တယ် I need a doctor. Where's the doctor? ဆရာဝန်ဘယ်မှာလဲ Where's the doctor? ဆရာဝန်ဘယ်မှာလဲ Where's the doctor? I have a headache. ကျွန်တော်ခေါင်းကိုက်တယ် I have a headache. ကျွန်တော်ခေါင်းကိုက်တယ် I have a headache. Take this medicine. ဒီဆေးကိုတောက်ပါ Take this medicine. ဒီဆေးကိုတောက်ပါ Take this medicine. I took some medicine. ကျွန်တော်ဆေးအချိုးတောက်ခဲ့တယ် I took some medicine. ကျွန်တော်ဆေးအချိုးတောက်ခဲ့တယ် I took some medicine. Your medicine is ready. မင်းဆေးတောက်ဖို့အဆင်သင့်ဖြစ်ပြီ Your medicine is ready. မင်းဆေးတောက်ဖို့အဆင်သင့်ဖြစ်ပြီ Your medicine is ready. I have a toothache. ကျွန်တော်သွားကိုက်တယ် I have a toothache. ကျွန်တော်သွားကိုက်တယ် I have a toothache. I'm in the hospital. ကျွန်တော်ဆေးရုံမှာ I'm in the hospital. ကျွန်တော်ဆေးရုံမှာ I'm in the hospital. I need more medicine. ကျွန်တော်ဆေးထပ်လိုတယ် I need more medicine. ကျွန်တော်ဆေးထပ်လိုတယ် I need more medicine. You need a doctor. မင်းဆရာဝန်တစ်ယောက်လိုအပ်တယ် You need a doctor. မင်းဆရာဝန်တစ်ယောက်လိုအပ်တယ် You need a doctor. I have a backache. ကျွန်တော်ခါနာတယ် I have a backache. ကျွန်တော်ခါနာတယ် I have a backache. You look sick. မင်းနေမကောင်းပုံပဲ You look sick. မင်းနေမကောင်းပုံပဲ You look sick. Let's call a doctor. ဆရာဝန်ခွာကြရအောင် Let's call a doctor. ဆရာဝန်ခွာကြရအောင် Let's call a doctor. I should call a doctor. ကျွန်တော်ဆရာဝန်ခွာသင့်တယ် I should call a doctor. ကျွန်တော်ဆရာဝန်ခွာသင့်တယ် I should call a doctor. Did you call a doctor? မင်းဆရာဝန်ခွာခဲ့လား Did you call a doctor? မင်းဆရာဝန်ခွာခဲ့လား Did you call a doctor? What's this medicine?
ဒါပါစေလဲ What's this medicine? ဒါပါစေလဲ What's this medicine?